Okay, so musiku lero tifuna tione fanizo la tirigu ndi namsongole limene likukhuza kwambiri zimene zinachitike mapita nthawi kwa pakati pa anthu a Mulungu. So tikamawenepa Mateyu 13:24. Fanizo lina iye anafotokozera iwo nanena, ufumu wakumwamba ufanizidwa ndi munthu amene anafesa mbewu zabwino munda mwake. Yeah, so okamba za ufumu wa ndani wa Mulungu ndeti sayolo nano tikamakamba za ufumu wa Mulungu ukamba za mene Mulungu amalamulira. Yesu ananena kuti ufumu wanu udze munga kumwamba chimwenso kati pansi pano. Ndiye anthu aja atafunsa tikapita ku Luka 17 anafunsa kodi ufumu wa Mulungu udza liti eti paja watumiza ophunzira anawo zatamukala za ufumu. Yesu analeka za ufumu anawuza kuti yani musone ngati ufumu wa mwamba ubwera ndi chani chipenye koma ufumu wa mwamba uli mudzi uli mkati mwanu. Thandiza tino ichichi ndi chimene Yesu Kristo anakwaniritsa pachani pa Pentecost. So akamba za ufumu wakuti wakumwamba. So ufumu wa mwamba uli ngati munthu amene anapita ukazala chani mbewu muchani zabwino mu munda wake eti. So tikuona kuti pa Pentecost ntchito yayambika, mbewu yabwino ambautani kuzalidwa. Tikaona muno bwino ndetino anthu a Mulungu ambakulandirano chijati anachikamba kuti no nkhoso ina eti ambakulandira Yesu osati monga kamene anabwera pa dziko lapansi ngati munthu, koma anakulandirano Yesuyo pamene wadza monga ngati chani nkhoswe, pamene wazozedwa kumwamba ndi pakusanula chani moyo wake. Okay, 10:25. Kumamene anthu anali kugona mdani wace anadza nafesa namsongole pakati pa tirigu nachokapo. So ali ndana anabweranso zafesa chani namsongole pakati pa chani pa tirigu. Tiyeni. Ndipo anyamata ace amwini nyumba anadza nati kwa iye, Mbuye, kuti simunafesa mbewu zabwino munda mwanu, nanga wachokera kuti namsongoleyo? So let's here. Ndipo iye ananena kwa iye, munthu ndani wanga wachita ichi. Ndipo mnyamata anati kwa iye, kodi mufuna tsopano kuti timuke tikamusonkhanitse uyo pamodzi? Yeah, so ababa anthu ogwira ntchito munda mandizindikira ino mutoti chani namsongole. Nawo tikamana tirigu ndi namsongole zimaoneka ndendende mofanana. Muna kumalayi kunoko tinganene kuti chani zija zimamera kudimba ziyandi ziyanezi zimafanana ndi zimba zimabangwe patali ukamona bango ndi nzimbe zimafanana kumona ukafika pafupi zimasiyana. Kumana tirigu ndi namsongole patali ndi pafupi zonse zimatani zimangofanana palibenso kusiyana kuna kulikonse. So zili za green zili za wisi zisanakhwime sungathe utani kusiyanisa. Nde ali pamene afuna azule anawuza kuti ayi musadani musazule chifukwa tino muzazulira pachani pamodzi eti. Now tikaona muno bwino timamvetsa nato nthawi munthu akhani mdani wake amaona akafikisaso yani namsongole. Namsongole zimene apanga apamangisa tino tirigu chasakule bwino. So imakhala ngati zamwana yoti munthu akudusa ndiye kuti angokuponyera chani namsongole eri zili ngati paujeni pa chinkulu cha akazala buga mawambiri uje ndi mabwera ndi tikuziwa tino anthu anamuyasira munthu ndi buga mawambiri mbiro atani wapya. So atafusa athazote ndani ndamene atani wapanga. So anthu amapangana dzipomwe nitu pankhani ya ulime 10 ndawo tichani 30 kazilekeni zonse ziwiri zikutire pamodzi kufikira pakututa. Ndimo mnyengo yakututa ndizauza akututawo, muyambe kusonkhanitsa namsongole mumange uyu mitolo kutentha, koma
musonkhanise tirigu kunkhokwe yanga na ndifunse panopo pali minda ingawe uone uko ere kodi nthawi yakututa nthawi yakukolola mmakolola zonse tsiku limodzi aye so makamba ndeti mwamba kumba kayentedze zophika kaye kenako mapire kenako mupezana tino soya kumathetheka so nandolonda amene abwera kumapeto kwenikweni muzakololanso chimanga mmakolola nokha mapezanso anthu achani antchito so munthu amene zaulimisako za vesi ndere yamupeta eri nkhani yakukolola simachitika nthawi ngati imodzi imakhala ndi 2 wiki ngati munda wako imatengati munda wako ndawakulu bwanji choyamba 2 imatenganso tono mbewu zomwe apa wadzala nzotani so apa kuti nthawi yakututa ikakwana atani ambe katenga nango songoso kumika machani mabandulo kuti akamutani akamuyatse kenako atani atenge tirigo ndikumwika muchani mukhola pamenepo munkhoke okhenya bwino pamenepo pamene pali nkhani timozenewe so tiona malo angapo fani nkhani ndi yayikulu kwambiri kuposa somene nikaiganizira now tivesi semene Yesu anatani anafotokozera fana nampeza verse 36 aliya 36 pomwepo iye anasiya makamu nalowa nyumba ndimo ophunzira ace anadza kwa iye nanena mutitanthauzire fanizo ilija lanasongole wa munda ati mutitanthauzire now ndigwirisa ntchito mabuku awiri amene anaudziranso ndi Yesu tigwirisa ntchito buku la Yohane tigwirisanso ntchito buku la Yohane la Chivumbulutso pano mbali ina ya tikunasongole sindingayevezese pokapoka tipiteso buku la Yohane la Chivumbulutso pa Chivumbulutso amadani ndi chivumbulutso ya ndani cha Yohane chimene amachitchaso buku lotikalona chivumbulutso ya ndani cha Yesu Khristu chimene Mulungu anampasa iye ndipo iye anapereka kwa ngelo anapereka kwa ndani kwa Yohane so tionanso buku limenelo tionanso buku la Yohanelo chifukwa ndi mtumiki amene Yesu anatani anamkondanso kwambiri okay tikupitirire kumasula kwako verse 37 atiya 37 ndipo iye anayankha nati wofesa mbewu yabwino ndiye mwana wa munthu mwana wa munthu ndi ndani mwana munthu apo khangala nena za Yesu mwana wa munthu ndi Yesu Yesu Khristu amaonda zikamba ikhalimo yani mwana wa munthu so Yesu ndi amene akufesa yani mbewu yabwino verse 38 atiya ndipo munda ndiwo dziko lapansi imanikapo so akamba zoti munda ndiwo chani dziko lapansi okay koma mafuna onena kuti ngakhale wanena kuti munda ndiye dziko lapansi tivesaona tuno mundawo ukuyimira mpingo wake umene uli muchani dziko lapansi tivesisa choncho chifukwa chani ndikuyankhula choncho tapitani pa verse chani tamanikaye tapitani verse 41 kuti tivesese verse 41 pompo Mateyu 13 verse 41 mwere verse 41 muvesa mundu uthanaza ali yantu 41 mwana wa munthu adzatumiza angelo ace ndipo iwo adzasonkhanitsa pamodzi ndi kuchotsa mu ufumu wace zokhumudwitsa zonse ndi anthu akuchita kusayeruzika mabona menebe so akuti adzasonkhanitsa onse amene akutani akukhumudwitsa mujani mu ufumu wake tabona menebe so tikamakamba za mundawo tikamba za mpingo wake umene umujani dziko lapansi yes wafuna amenepo so tikamakamba za ufumu wa Mulungu tikamba za iwo amene ali ndi mzimu wake wa ndani wa Mulungu right so anthu amene ali ndi mzimu wake wa Mulungu ndoti amene akupanga 1 ufumu wake ndani wa Mulungu 2 anthu amene ndi mzimu wake wa Mulungu apanganso mpingo wake ndani wa Mulungu right tipitirizeni pa verse chani pa verse 38 verse 38 ariya verse 38 ndipo mundawo ndiwo dziko lapansi ndi mbewu yabwino ndiyo ana a mufumuwo ndi nasongole ndiye ana awo oyipayo pamenepa so mbewu yabwino ndiye ana achani
aufumu. Tikhala bwanji ana amufumu, mzimu wake ukhala mwandani mwa ife basi. Ndetino ana oyipawo ndi ati amene alibe mzimu andani wa Mulungu. So pamene mpingo umayamba, tikamakamba mpingo tokamba za iwo amene amazazana ndi chani ni mzimu wake, chimachitika nchani? Wina aliyense akabwera oyipa, Satana akafuna kukeka mu anthu ake oyipa, sizimatani? Sizimatheka. Tisayiwale mkulu uja anafuna kugula mphamvu ya mzimu ira, anamuza kuti yolape. Tikumbukira pamene paja? So chifukwa tono atumwi aja nali moyo. Anayozazana ndi mzimu ira, sizimatheka kuti anthu achinyengo atani? Alowe. Pakati pa gulu la anthu a Mulungu aja, koma Paulo anati chani mu Machitidwe 20, ine ndikangochoka kubwera chani ni mbulu, kuzabwera anthu amene azayitanira anthu kwa ndani? Kwa iwo okha. So atangochoka atumwi. Tiona nayo tuno zinthu zinamba kutani? Kusintha. Ngakhale zimasintha, anthu amene anaphunzitsa ndi atumwi amayimba chani? Pachoonadi. Komano mu zaka za ma 300 AD wapita ukoko, pamene zinthu zinamba kutani? Kusintha. Onena kuti no Chikhristu chijereze no achina Constantine achipangitsana ali Chikhristu chikhenga tino ndi cha dziko lonse la Aroma. Pamene no mdani anafesa chani? Mbewu zake zoyipa. Kufika kuti no mpaka lero mbewu yoyipa ili pakati pa Khristu. So mzonera tino panopa utati upite, let's say ndikupereka chisanzo, upite kwa ma Pentecost, nimona video yankulu inali akumuza munthu, lero iweyo Mulungu akunduza kuti upereke ndalama zonse kwa ine zakubanga. Ndakumuza kuti uli ndalama zingati? Namatchula 1.4 khanga tanayi maranza ameneyo, anayi madolars buluzo. Ndamuza tino lero lomwe zonse upereka ukaunti kwanga. Yes. Akuti iweyo uzizidwa mayika kubwera. Basi ndipanga munthu balikiraso. Now zingati mezonso zimapereka mafunso. Koma kupente kunkopeza natino kula anthu ena onena tino kulalika uthenga, iwo ndichitaona kuti apa dinde ndasunthika. Ndingoperekaso chisanzo china ngati mene zinachitika skando pakatipa panayi nkhani nake imene inatuluka ichionana amanana anthu atha kudalisa osati kumanga ukwate, atha kudalisa anthu amene akwatirana muna okhaokha amene akazi okhawo. Inachitika mpingo wa Chikatolika. Komano kumalawi kuno ba bishop achikatolika anati ife zimene sititani sitilola. Ne Brian Banda amafunsa bishop amene wakuna kuti ine simulola ndi akakudulira andifane kuti sakumangani machecha ayi ife sitilola kuti no munthu nyamara Chikatolika zichita manyazi ndi nkhani mezisi ayi kumalawi kuno sititani. Even wa bishop ambiri aku Nigeria anayikana. So uthaona nano angakhale ku Chikatolika ngakhale zinthu zinakhala ngati no zakhote, panalinso ena amakhala akutani akuyima. Andivesenewe. So titha kupita even ku Methodist Church. Ku Methodist Church ndapeza tino mpingo wawo akhanga tatani waganikana pakati. Chimachitika nchani? Chimachitika nchina tino azisogolera amanati ankhani za amuna okhaokha tizitani tizivomere. Ena amati ayi ndi mpingo unaganika pakati ndi anthu amene amasusana nazo anapanga conference yawo. Anthu amene amagwizana nawo zama ujenizo nawonso ali pacha ali pa agayangana pakati. So zichitika zinawo tino zikuchitika yonse. So nthawi tino utatopite ku gulu lina lililonse la anthu amene amapembedza muli ngati magulu angati awiri muli tirigu ndi chani na nsongole. So penapo lonso ene pali anthu a Mulungu amene akupemphera, anthu amene akufunisa choonadi, pamakhala tirigu ndi chani ndi na nsongole. Titawakamba 7 ngati kuchani 7th day imenezo zimatani zimachitika kwambiri. So pezana kuti pali asogolera okhulupirika mapomponso pezanso palinso asogolera osatani osakhulupirika. Ndi titati tiyang'ane pena pali usayene pali akhristu tapezako anthu okhulupirika, tipezapo ena osatani osakhulupirika kwa Yesu. Ndikukhulupirira point imene yamveka. Yes. So tona nawo tino amene alibe mzimu wa Mulungu amenewo ndi ana achani awoyipayo. Amene ali mzimu wa Mulungu ndi ana ake andani amufumu. Tikuona enepe kumano tikamaona bwinobwino
eti mulungu ali ndi anthu ake mu mpingo wotani yosiyanasiyana. Mulungu ali ndi anthu ake magulu otani osiyanasiyana. Ndikhulupirira timozerepe komano mulungu chimene akufunisisa ndichonena kuti akhristu akamuonesere iyeyo ku dziko lachani lapansi. Koma zikuvuta chifukwa momonso muli chani ndi nasongole wapana penepe. So ndizovuta kuno tikangoti awayi so nthawi zambiri timafuna kuti tizitha ife kulekanisa kuti awa out nata apandate basi seventh day nagwa yose ose out ngarakula adapita kusika ndakuafusa taso kuima pemphera kuti seventh day ubwe akulabe daja munana chidayibisa nkhope konesa kuti no akulowa atati zili ngati so nthawi zina anthu amanayo no mapente ose aziwana basi kungonati wani basi kungodiliziratu mapente ose. Timaiwala kuti Bible likunena kuti pali tirigu nkhosa zina zili so nthawi nena kuti no anthu amafika paja kuti no amango nena kuti kungeka blanket statement ose kwaika pa komano mulungu ati yayi pali tirigu pomonso pali chani nasongolo. Ife silingathe kuona mmene mulungu amaonera silingathe kuzula kuti awa eya faro ose akutani akufana atizikulire limodzi. So nkona panopa titaonera tuno chikhristu mwina ndi chipembedzo chokha chimene chimaoneka kuti ndichobalika kwambiri chifukwa titapita ku chisilamu iyi ndi amasiyana eti pali masuni muslims ndi pali mashia muslims ena makhwipa tino kamvekesere ka mulungu kanathera ndi ndani ni Muhammad ena amanali after Muhammad unabwaso chani enaso eti ndamatha kusiyana. Timatha kuona inde mwina asilamu ena aja Boko Haram ena kuti amapanga za terrorism koma neto nani ngati mwayi kuno asilamu ake samanga zimene zonse manifesta neme. So chisilamu abe adisi chimaoneka tino ndi cholimba in terms of tino zikhulupiriro zawo zimakhala ngati zikufanana kwambiri pamene ku Chikhristu zikhulupiriro zonse aderatu eti kungoti uyoke gulu la Khristu akupite kulina uchonanda awo manenzo siyana koma osaidentifier chani akhristu tikati vile ngati ku Buddhism so imatha siyana pang'ono koma zonse zodani zofanana. Tikapita ku Hinduism amasiyana be pang'ono komano zambiri zodani zofanana. So anthu amafunsa kodi ngati Khristu chili choona ndi mpingo wake ndi uti mwana nkhandena kuti no pali tirigu ndi chani ndinasongo zonse zikulepa ya pamodzi. Anthu amadabota ambuye chonde mukuona anthu ena zinthu zina zimachita kuoneka kuti zine ndi chinyengo ichi ngati nkulu ja amati aliye panopa akuti munthu kuti apumwika adye mabi ine iso ndi izi zichitaona kuti zinthu zotani zosokonekera koma mungati mulole tirigu ndi nasongo yakulepa chani pamodzi. Nkona tikuona tino mu Chikhristu muli zinthu zoopsa zonyasa zimene zotani zikuchitika zinena kuti ati nenenwe nake amati ati chani atakugulisa malo kumwamba ati mulungu ampasa ndi anthu amapereka ndalama amapasa anthu maprotini koma ine zimene zotheka koma kuti tiri kuti nasonga kulepa ngati pamodzi anena mulungu si munthu iyayi ndi akuti chani tapitiriza verse 39. Ndipo Daniyo amene anafesawo ndiye njerekezi. Mwaona so njerekezi amene anafesa chani mbewuzo. So kuyipa kumene kuchili mu Chikhristu kukhapo mpaka liti tapitiriza ndikututa ndiko chimaliziro cha nthawi yapansi pano ndi otutawo ndiye angelo. So otutawo ndiye chani angelo. So tiona angelo ake ndatiwo tiona eri komano kututa ndo chimaliziro chani chapansi pano. So pachatanena kuti kututa sumachitika tsiku lingati limodzi. So ndiye kuti mu Chikhristu pofunga azabwere sefa imeneza sefa ndani akhristu onse. Akhristu onse azakhala mbali ingati imodzi pamene nasongolesa zakhaso mbali iti inayo. Ndi pamene kuchivumbulutso tikapita timapeza nono akukamba za chani za Babulo mbali ina akukamba za 100 and chani 44,000 magulu anthu awiri amene dziko lapansi zachinaonera kuti zinthu zotani zosiyana tapeza ndati yani ndipo monga nasongole anasonkhanitsidwa pamodzi natenthedwa pa moto
motero muzakhala chimaliziro cha nthawi yapasipano. Na mafuna nena kuti chimozimozi imene nasongolera anatani Anatenthedwera, anayikira pamozi. Now kodi ndi njira iti yokuti nasongola zayikira pamozi? Mafuna nena chonchi nthawi kunali matenda a corona aja chinachitika nchani? Boma linalengeza kuti aliyense mpingo ina aliwonse ka Asilamu ka Mahindu kuliso Mahindu temple mali kune aliyense asamapemphere isambirire yani wanawa. Chinadiya nchani? Mipingo inavomera, mipingo yose anatani inavomera, Asilamu osa anatani anavomera, aliyense anatani anavomera. Why? Chifukwa kuti mipingo yose ili registered kutiko kuboma. So chifukwa registered kuboma atayambe kususana ndi boma chitaitika nchani? Malayisensi awo atani aubana, ndeti ma buildings awo chinese sizichitika sokuti ku Malawi ngati mene zinachitika nthawi ya kale kuti amboni za Yehova bana Malawi kuno. Yeah, chifukwa amasusana ndi chani? Ndi boma. Right? So akakubanani mpingo wanu umachitika chonchi, ndito mambano umakhala underground. Muzingopemphera koma kuti nyumba. Yeah, mupemphera ku manyumba kwa Akhristu anzanu. Mubona mene zimakhalire. So zimene zachitika kumapita nthawi ndi zimenezo. Kunena kuti kukachitika lemba la chirombo zachitika zinthu ziwiri. Ine ndimakhulupirira kuti mipingo, okay, tione mene mipingo inachitika nthawi ya corona inagonjera sinagonjera. Mpingo ina uliwonse unatani unagonjera. Asanafufuze bwino akutiuza ta ababa mungolandira zikutetezani. One kena kwa muzilandira makhadi. Amakhadi asizota zikhala china chilichonse yayi. Kena kuthwa kubwerano akulopanda makhadi ntchito itani ite kuti ene manamba ochosa anthu ntchito ku Standard Bank khangatiso mabanki ena namba kwa ochosa anthu yani ntchito. Kena kuboma lolengeza kuti ikafika January amene aibe makhadi asamayiko yani ku office ndeti passport ayi ndeti zinatani zinavuta. Kena kono zamba kufika kuti amene alandirawo athaso kutenga yani matendawo. Kena akubwera mbombo kuti ndiye amene alandira atatenga matenda koma asathawapetani athakupasira so kwa anthu ena. Kena kuno panopo zikufika kuti khangatiso mankhwala ajaso ndo akuonongaso. Mukuona wenepe koma no mipingo inata sinakakamiza anthu awo inakakamiza anthu ake. Mukuona wenepe kuti azaka isala mupase chani kaisala. So zimene zotophunsa ifanena kuti mipingo iyi pena wake ili ndi vuto lonena kuti imafuna ati iyo isadani isathe. Ndikamakaza mipingo ndikamba za magulu a mipingo. So pamene lemba la chirombo likuyikidwa chiuzachitika chinena kuti magulu ambiri a Chikhristu usogoleri wawo ndikamba za usogoleri wawe uzagonjera. Chifukwa ngati sagonjera maudindo akuthera pati akuthera pompo. So ngati akugonjera zakhala zovuta kuti Akhristu eni atani agonjere. Mwana fesayo nepe nditi Akhristu ambiri azakhala ngati kuti chopyaja ndi chonyasa chakuusa nditi chichi pajana ndati mukachiona mutani muthawe. So anthu ambiri azachona Akhristu eni ndo kamba za Akhristu eni kulekanisa uzake lenje. Akhristu eni anazatulukamo. Akhristu eni azayima pachonadi ndichifata akuyima pachonadi azakhala kuti akuchosedwa. Eri azakhala ndati akutulusidwa akuchosedwa akunenedwa. Ndi izi zakhala zichitika magulu osanyani a Kristu amene akukhulupirira. magulu osiyanasiyana kakupente kakumboni kakukatolika kakuchani izi zakhala zikutani zichitika zimenezi. Ndiyoti anthu aja sinanga kutani akunyozedwa anthu aja kunyonyosedera kenako zafika chawatona anthu akutani akutulusidwa ano sopano. Pamene pazakhala kutani kulekanisa. Ndiye mipingo imene izakhala kuti yanena kuti yayi ichi chiti kutani okay usogolero umene uzanena kuti ichi chitasusana nacho usogolero umene uzachitike nchani chiza chine china ndiri mpingo umene uzakhala abanida muti Malawi. Ndiyeti uzakhala ngati mpingo watha komano anthu aliyani alipo akupembedza komano kupembedza ake sizakhala kupita ku primary kukapi komano azakhala ndi tangokumana manyumba mwawo. Wani pesa nepe? So zinthu zichitika pakamozi. Mpingo osogutsekedwa 1
kapena mpingo ukuvomereza komano ukuchosa chani anthu okhulupirira aja eti kapena usogolero zayima njii kena kono mpingo uzakhale wachosedwa watsekedwa kumalawi kuno komano anthu akutani akupembedza mkatikati osati kumalawi kuno koma dziko lonse lapansi. So zapangisa natuno pakhale magulu awiri achani achikhristu, anthu amene agonjera kwa ndani kwa mulungu kapena anthu amene agonjera kwa chani kwa boma. Pamene pazakhale nkhondo tirigu linasongola zakhala tani wasefedwa. Ndeti mipingo imene izakhale yavomera, imene izakhale mulungu waitani waisefa, imene ikuchita kuonekera kuti ili ndiye chani nasongole. Pamene akhristu amene mipingo imwina ayathesedwa kapena akhristu amene achosedwa azakhala iso mbali ingati imodzi. Now chifukwa tino chinthu chichakhuza dziko lonse lapansi, anthu azasiya kupanga defend chipinda, anthu azasiya kupanga defend za mbulu, anthu azasiya kupanga defend za usogoleri wa mpingo anji, anthu azakhala natuno chimene akufunisisa ndiye chani chipulumuso. Ndeti gulu lonse la anthu izabwera pangati pamodzi kuti makosana kodi baibulo kuti chani, ndi anthu azakhala kusanthula baibulo ngati mene zinalili pachani pa Pentecost. Kuti no mbuyo mu amakangati wakula azakhala ndati chani mpingo ona anthu kuti pano panthu nkhani yake makhabe amene wayi koma kuno kuli mzimu era bwana kuno yayi koma umene kwa hayi kuno kuli chonade kwangana kwa anthu makhala kuti kumeneko mwana nthawi mikangano yonse zatani izatha. Anthu azamba kufunika kodi mulungu amafuna chani, azakhala panga study mu nthawi yochepa anthu azakhala kuti no afika pa mwezi wa chani wachionadi. Pamenepo ndi pamene mulungu azawapasa iwo chinthu chapadera, mvula yachani yamasika. Pamene tikuberano ndi nambala imene 144,000 tapitiriza tipavesya 40 terenga verse 4 nauria 41. Mwana wa munthu adzatuma angelo ace ndipo iwo adzasonkhanitsa pamodzi ndi kuchotsa mufumu wace zokhumudwitsa zonse ndi anthu akuchita kusayeruzika, ndipo adzawataya iwo ng'anjo ya moto. So ati kumene kuzakhala kulira ndi kukutamano. So mukuona walekanisa. So titati tione angelo andi atero Chilimo chapter 14. Chilimo 14 tikone Chilimo 14 verse 1 adia. Chilimo 14 verse 1 adia. Ndipo ndinapenya taona ni mwana wa nkhosayo ali kuyimirira pa phiri la Ziyoni, ndipo pamodzi ndiye anayi kuza anayi akukhala nalo dzina lace ndi dzina la atate wace olembedwa pa mphumi pawo. Tikaona ndi Chilimo chapter 14 verse 6 mpaka na 12 akamba za uthenga wachani wangelo atatu. Muona menepe so angelo aja akunena kuti no azalekanisa ndi angelo akati amene wawa uthenga wangelo angati atatu. Chilimo 14 verse 6 ukamba za ngelo amene ali ndi uthenga utani wosatha opani mulungu ndi kutani mpasana ulemu chifukwa nthawi ola yachiweruzo yake atani yafika. So mulungu azakhala pa kuweruza mpingo wake kuti anthu osadzoka pasi aoneretu tapitiriza pa verse 9 pamene akamba tino pa verse 8 pamene akamba kuti Babulo atani wagwa. Izakhala tino anthu amene amabisala nasonga atani aonekeratu. Pa verse 9 masika musi pamene akamba za lemba la chani la chirombo, munthu asapembeze lemba la chani la chirombo. So Babulo azakhala wagwa chifukwa apembeza chani lemba la chirombo. Akhristu onse amene amabisala apa azaonekeratu. Mulungu azalekanitsana line yonekeratu kuti awa ali mbali ya mulungu asali chani sali mbali ya mulungu. Now ndifuna tifike pa Chilimo 14 verse 14 timalizire kumene bariya Chilimo 14 verse 14 aliya ndipo ndinapenya taona ni mtambo woyera, ndipo pa mtambo padakhala wina monga mwana wa munthu wakukhala naye korona wagolide pamutu pace ndi dzanja lace zenga lakuthwa. Zenga pajetimata kwati mapyozero kola kukolola. Tapitizani ndali ya verse 15.
ndipo mngelo wina anatuluka mkachisi nafuwula ndi mawu akulu kwa iye wakukhala pa mtambo, tumiza zenga lako ndi kumweta, pakuti zinthu za dziko zachetsa. Ya pamenepo pazakhala kuti zinthu za dziko zatani zachetsa patipo chifukwa kuti lemba la chilombo atani laperekedwa. Pamene lemba la chilombo laperekedwa ndi taliyense atani wakhwima, tili kuja akuonekerano tsopano apapa kuti no ife sitingagwirizane ndi lemba lachani la chilombo. Pamene na msongola papano atani akuonekera kuti ife tatani tagwirizana nazo, apo pazakhala nawo kuti no zinthu zatani zachetsa. So pamene akutene ali pa mtambo anaona mwana wina ngati chani mwana wa chani wa munthu amene ayenda ana amene Yesu. So akuti tumiza chani zenga. Pamene akutene munthu tiligwesa kuyika pangati pamodzi, kena kuti pitiriza akuti chani wapitiriza mmusima liya 16. Ndipo iye wakukhala pa mtambo anaponya zenga lace pa dziko, ndiwo zinthu za dziko zinamwetedwa. So anamweta zinthu za pa dziko ndi tiligwesa ali pangati pamodzi, zimene Yesu amatani amafuna nthawi yonse pa dziko lapansi. Chinthu cheche chitika tiyepeza ndawo chani 17. Ndipo mngelo wina anatuluka mkachisi ali mmwamba nakhala nalo zenga lakuthwa nayeso. Ndipo mngelo wina anatuluka pa guwa la nsembe, ndiye wakukhala nayo ulamuliro pa moto. Makayi tinawerenga kuja kuna atu amene akuti chani nasongolesa zamutentha ndi chani ndi moto yeah. So apa ukamba za mngelo amene ali ndi zenga komanso akhala nayo mphamvu la chani la moto, tabiza ndawo tiyani tikuona mene zilumikizana zinthu zikume pitiriza ndawo tiyani 16 17 ndiyambiraso. Ndipo mngelo wina anatuluka mkachisi ali mmwamba nakhala nalo zenga lakuthwa nayeso. Ndipo mngelo wina anatuluka pa guwa la nsembe, ndiye wakukhala nalo ulamuliro pa moto, nafuwula ndi mawu akulu kwa iye wakukhala nalo zenga lakuthwalo nanena, tumiza zenga lako lakuthwa nudule matsengo a munda wa mpesa wa dziko, akuti mpesa zace zapsa ndithu. So kwa ukamba za mphese moja kamba za tili kundi chani na nsongole. So oyambirira aja amene akwatulidwa ni ndani ndi Yesu tikuona menepe. So mphesa zonse zambirira zakupya wazikwatula ndani ndi Yesu. Tiona kuti tinchukimira chani komano kuja akamba za tiliko. So anthu samunga mbali imodzi, pene mbali inayi pali anthu amene sanakhulupirire ndawo asakwatulidwa kena kuchitika nchani 19 kwatulidwa tutandaza dono akuyikira mbali yawe tiyeni. Ndipo mngelo anaponya zenga lace ku dziko nadula mpesa za munda wa dziko, naziponya muponderamo mpesa mwamukulu mwa mkwiyo wa Mulungu. So auti anaziponyera mumphesa muponderamo mene muli mkwiyo wa ndani wa Mulungu. So tikamakaza mkwiyo wa Mulungu tikamba chani Musa 15 verse 1 ndipo ndinaona chizindikiro cha mwamba chachikulu ndicho dzidzwitsa. Angelo asanu ndi awiri anakhala nayo miliri isanu ndi iwiri ndiyo yotsiriza kuti mwa iwo wotsirizika mkwiyo wa Mulungu. So ajawa amene atengedwa mbali inayi eti panali ngelo amene anatuluka muchani mukachise ameneyo anali ndi mphamvu pachani pa moto eti anakuwa kwa ngelo amene ndi zenga kuti tapanga chani chikwakwa chakocho ndio tenge zimene uzike muponderamo mmene muli mkwiyo wa ndani wa Mulungu. So akutiza ife mkwiyo wa Mulungu ndiye chani miliri isanu ndi ngati iwiri pamenepo, meaning to say akazagawa chikristuchi pazakhala gulu lina limene lili mbali ya ndani ya Mulungu. Mbali naye idzakhala ndino ili mbali ya ndani ya Satana amene ndi amene anazandire miliri isanu ndi ngati ndi iwiri. Ndito ne moto uja makamba kuti chani sakamba za moto wa Gehena koma akamba za chani za miliri. Tawira Chimuso 16 timalizire pa verse 8 atiyani Chimuso 16 verse 8 atiyani verse 8 ndipo wachinayi anatsanulira mbali yace pa dzuwa ndipo
analipasa ilo litenthe anthu ndi moto. Mwaona amenepo so miliri isanu ndi iwiri mmodzi mwa miliri ndiyoti izatentha anthu ndi chani ndi moto dzuwa. Tikuona amene zikukhalirabe so akamakamba zotino ndithu ana oyipayo azatengedwa kutenthedwa ndi moto. Akamba za nkhani ya miliri isanu ndi ngati ndi iwiri ndoti anthu andi amene agwizana ndi dziko lapansi kulandiranso lembe la chani la chirombo. Nditi pamenepo pamene zizakhala kugawikana kwa chingati kwenikweni. Tibwereni ku Mateyu chapter 13 kuti Mateyu 13 verse yake ya 2 akamba zakulira ndi kukuta mano. Thondo zana tuno kuzakhala tuno anthu akulira chifana tuno akusati chipimiso chinayi chani pafupi moyo sana chitenge yayi. Mateyu 13 verse 42. Mateyu 13 verse 42 ya 42. Ndipo adzawataya iwo ng'anjo ya moto imene kudzakhala kulira ndi kukuta mano. Mwaona amenepe nditi aponyera kuti kunja kwa ufumu wono dziko lapansi lonse lachitakuonekeratu. 10 verse 43 ya pomwepo olungama adzawalisa monga dzuwa mfumu wa Atate wawo amene ali ndi khutu amve. Mawu ameneyo Yesu amakonda kwamba songa chivumbulusi amene ali ndi khutu atani amve. Thondo zana tuno olungama azama no kuwala mfumu achani wa Atate wawo. Thondo zana kuti tikaona chivumbulusi 18 verse 1 amakamba zino ndipo naona ngelo wina ali ndi ulemerero wachani waukulu. Thondo zana tuno anthu a Mulungu azakhala tu angano ndithu mvula ya masika imene zamangisidwa awale pa dziko la chani lapansi. Ndio tuno utumiki uzakhala wamphamvu chifana tuno mbali imodzi zakhala na anthu onse ndi olungama chifananizi mwa ndani wa Mulungu. Sizakhala nawo tuno mukuti chani azana chamati panga amba panga njuma zakhala tuno anthu onsewa ali uniform ni ndani ndi Yesu. Utumiki uzakhala wamphamvu kwambiri ku dziko la chani lapansi. So wonali ndithu uthenga amene Yesu anatani anafotokoza ndipo anafotokozanso winaso pomposo. Tingomalizisa 44 mpaka 46 aliya Mateyu 44 mpaka 46 uli ofanana ndi chuma chobisika usalumeneyo verse 47 aliya. Ndiponso ufumu wakumwamba uli ofanana ndi nkhoka loponyedwa nyanja ndi kusonkhanitsa pamodzi za mitundu yonse. So ufumu wa Mulungu uli ngati khoka lokoka chani onse eri tiyeni ndariya limene padzala analivulira pa mtunda ndipo mmene anakhala pansi anasonkhanitsa zabwino zonse anasonkhanitsa zabwino nzotengera koma zoyipa anazitayirako kunja anazitayirako mkuthengo. So tona na kuti no chimene chili kumapeta chani anthu amene ali mu Chikhristu panopa komano sakufuna kukhala mkati mwa Yesu azapeza ateka kuti kunja andiziza chinaonekeratu alese zachita kutani kudziwa koma wakali panopa akuti lulani tili kuti ndisongola atani akulire pamosa biza ndawo tijani biza ngene pazatero patimaliziro cha nthawi yapasi pano ngelo azatuluka nazasankhula oyipa pakati pa abwino nazawataya ng'anjo ya moto komweko kudzakhala kulira ndi kukuta mano. Paja ngelo amene apanga mezo ndi uthenga wa chani wa ngelo Atate. Tikaona ndiye kufunikira kwa uthenga wa chani wa ngelo Atate. Uthenga amene ndi mene uzalekanise pakati ake a Mulungu ndi watani woyipa. Ndi pamene uthenga uja Yohane chapter 10 umandisangalatsa. Ndi pamene umakamba zimene Yohane chapter 10 pamene amakamba no uthenga verse 16 aliya 110 verse 16 aliya 110 verse 16 aliya 16 nyakuti ndipo nkhosa zina ndili nazo zimene sizili zakhulayi izinso ndiyenera kuzitenga ndipo zidzamva mawu anga ndipo zidzakhala gulu limodzi m'busa mmodzi. Mwaona pamenepe apa pamene mawu a Satani azalokwaniritsidwe
kuli nkhosa zina amene amazikamba Yesu zizakhala gulu lili ngati limodzi. Sizokhaso mipingo yosiyanasiyana. Inde kuzakhala mipingo yosiyanasiyana ikupitiriza imene yasusana yagwizana ndi lemba la chirombo. Mono anthu ake a Mulungu azakhala nanu ngati mipingo ya izakhale yasusana izakhale athira pati pompo. Koma mpingo zakhala wagwizana nawo mamembala amene ali muchoonadi azakhala arani akuchosera unyozera. Ndipo anthu ake a Mulungu azakhala ngati underground church akumana nyumba ndi chani ni nyumba. So azakhala tuno ndi gulu lingati limodzi okhaso ninso gulu mungati amene ali ndani ali Yesu Khristu. Sazamba so sankhana naye ukhala president ukhala chani ayi sizakhala kulibe. Azakhala ndi Yesu yekha. Sizakhaso nati iwe ndo apenta iwe ndo asabata iwe ndo amona ayi. Azakhala angati mozi. Pamenepo pazakhala chigonjetso. Ndi Yesu akuti yani verse 27. Ja. Yohana 10 verse 27. 27. Nkhosa zanga zimva mawu anga ndipo ine zindizindikira so ndipo zinditsata. So nkhosa zake akuzizwa bwana kuti ndi gulu kapena ilayi ndamene akupa mawu ake ndani a Mulungu. Verse 28 ya. Verse 28. Verse 28. Verse 28. Ndipo ine ndizadzipatsa moyo wosatha ndipo zizawonongeka ku nthawi yonse ndiyo palibe munthu adzakwatula mdzanja langa. 29. Atate wanga amene anandipatsa izo ali wamkulu ndi onse ndiyo palibe wina angathe kuzikwatula mdzanja la Atate. Ine ndi Atate ndife amodzi. Mukona amenepe sotona na kuti onse amene ali mwa Yesu ali moyo tani wosatha. Tikamakamba za khola limodzi tikamba khola la iwo amene ali moyo tani wosatha. Azakhala gulu limodzi mapita nthawi ndipo azakhala akukhulupirira ndani Atate, azakhala akukhulupirira ndani Mwana ndi kuwatsatira iwo. Ndipo tinakamba za 144 kuti gulu limene lili akumapeto lizatchedwa 144,000. Ena azakhala kuphedwa mkulumwe, ena azakhala akumwalira, ena akulalikirabe. Koma mapeto azonse azasala 144,000. Kandi literal number kandi symbolic nkhani imene sili panga panopa. Mwana nkhani lino mapeto ake azonse se kukhololika zakhalira ati azanena izi. Chapter 7 ndi verse lomaliza wena kumalizana nawo phunziro lathu. Chapter 7 verse lake la 10. Tawenga verse 9 la. Verse 9. Titataizi ndinapenya taona ni khamu lalikulu loti palibe munthu anakhoza kuliwerenga. Ochokera mu mtundu uliwonse ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe akuyimirira ku mpando wa chifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa atavala zovala zoyera ndi makwata akanjedza m'manja mwawo. Ndipo afuwula ndi mawu akulu nanena, chipulumutso cha Mulungu wathu wakukhala pa mpando wa chifumu ndi kwa Mwana Wankhosa. Ati chipulumutso wandani kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando ndi kwa chani Mwana Wankhosa. Paja akuti kholalo akwayika m'dzanja la ndani la Atate ndi la chani la Mwana, komanso akhala nawo moyo tani wosatha. Azakhala gulu lingati limodzi, azakhala ndi Musa mngati mmodzi, alinanso gulu mngati mmodzi. Izi zichitika nthawi yake iti yakholola kumapita achani mapita nthawi. So ndimafuna ngolimbikitsa Khristu natino pamene zichitika zoyipa mu Chikhristu. Taona tuno zambiri zichitika inde komano ndi Mulungu yekha amene angathe kutani kukoza zonse. Ndi Mulungu yekha amene atakonze vuto lalikulu limene lili muchani mu Chikhristu kuti Yesu akatani akaonekera. Koma panopa chimene tingapangise ndi kutani kulalika chani uthenga. Tiweke uthenga tilimbikitsa Khristu ndi kulalika ona tuno anthu abwere kwa ndani kwa Yesu Khristu. Amen.